Dyma'r trawstoriad o'r eitemau cafodd eu rhoi mewn ar gyfer cystadleuaeth Mwffiau Twidlan, Merched y Wawr, Gŵyl yr Haf. Felly'r syniad tu ôl y Mwffiau Twidlan ydy ysgogiad synhwyrau i helpu hefyd gyda cadw'r dwylo yn brysur a cadw gwres a cadw'n gynnes. Wrth edrych trwy'r gwaith bendigedig, oedd yn amlwg fod pob un wedi cymryd i mewn i ystyriaeth y gwahanol ffordd bysa modd ysgogi a stimuleiddio y synhwyrau. Yr esiamplau i gyd mwy na lai wedi cael eu gweu gyda amrywiaeth o weadau gwlan. Rhibannau wedi cael eu ychwanegu, beads, blodau, zipiau, lwpiau, a bytynnau o wahanol ffurf siâp a ffabrigau hefyd. A be oedd yn ddiddorol oedd rhan fwyaf wedi cymryd i ystyriaeth tu fewn a'r tu allan, fel fy modd troi o un pen i'r llall, ond bod y gweadau yn amrywio tu fewn a tu allan. Ac yn ddelfrydol, pe bai modd teimlo a gweld yr eitem yma cafwyd eu creu a'r pethau oedd wedi cael eu ychwanegu i'r Mwffiau Twidlan oedd angen i rheini i fod wedi cael eu gwynio a'i pwytho arno yn gadarn fel fod nhw ddim yn gallu cael eu tynnu i ffwrdd. Felly wrth feirniadu, oedd fel siŵr fod chi yn cytuno, oedd o'n eitha her i ffeindio tri oedd yn dod i'r brig. O'n i'n edrych ar siâp a ffurf, y graddfa, y maint, y gweadau gwahanol a hefyd y lliw, y defnydd o liw. Oedd yna sawl un yn sefyll allan, hon yn ddeniadol iawn wedi cael ei wneud yn daclus tu hwnt ar beads yna'n cadw i ni ar yr ochr yn wahanol liwiau, wahanol deimlad iddyn nhw, wahanol gweadau a pethau'r eitem yma wedi cael ei gwynio arno a'r crochet. O'n i'n gweld hwnna'n glws iawn. O'n i'n gweld y darn yma yn arbennig ddiddorol hefyd, yn y ffordd yr unig un oedd wedi defnyddio ffabric yn gyfan gwbl. Felly oedd y denim, y les a'r ffabric meddal glas ar y chwith yn fanna, a wedyn defnyddio gwahanol cotwm wedi plygu a'i defnyddio ar y peiriant gwynio i blygu'r pwytho drosto, a'r ffabric drosto, a hefyd ar y dde roedd yna olwg gwlan yna. Yr unig beth o'n i ddim yn gallu gweld oedd y tu fewn, ond gyda'r ychwanegiadau yma o'r beads, yr hwp glas a'r rhiban ar y gwylod hefyd, o'n i yn teimlo, os ydych chi'n meddwl am yr synhwyrau, yn sicr bysa yr teimlad, yr gweld, yr edrychiad y peth yn ddifyr, a hefyd bysa ni'n dychmygu petai chi yn gosod eich bys ar y darn streips coch a gwyn, le mae'r ffabric na wedi cael ei plygu, bysa fo'n creu sŵn diddorol a yn stimuleiddio yn sicr yn cadw'r synhwyrau yna'n effro. Darn arall oedd yn sefyll allan oedd y darn yma oherwydd y gwahaniaeth o'r ochr fewnol i'r ochr allanol, y posibiliad o ddefnyddio'r ddwy ochr, yr adio yma o gwahanol weadau, felly mae'r bytymau a'r rhiban, a hefyd yr defnydd gwahanol o fathau bwythau gweu sydd i'w gweld. O'n i yn gweld hefyd y defnydd o liw yn Gymreigaidd, ond hefyd yr coch a'r gwyrdd sy'n gyferbyn a'i gilydd ar y cylch lliw yn gyferbynnol iawn ac yn dramatig i effaith. A hefyd symbolaeth lliw, so os ydych chi'n edrych ar y lliw gwyrdd, yn aml iawn mae'n gysylltiedig â byd natur, yr elfen heddychlon, a hefyd lwc dda a iechyd. Felly dwi'n meddwl bod o meddwl tu ôl y defnydd o gwahanol weadau yn ogystal â'r defnydd o liw. A wedyn symud ymlaen i'r darn yma, oeddwn ni'n gweld bod yn edrych mor glud a gyfforddus. A bysa fo'n sicr yn cadw yr prechenog yn gynnes. Oedd yr effaith yna eto o wahanol fathau o bwythau gweu, y lliwiau'n cydweddu'n hyfryd efo'i gilydd, y pasteli yma, a'r ychwanegiad
o wahanol ffabrigau gyda'r glân yn ogystal â pwytho mewn ag allan hyfryd yma hefo y rhuban. A mae ambell i byd wedi cael ei ychwanegu ar pom-poms ar yr ochr. Felly yn ei gyfanrwydd oedd o'n edrych yn hynod o ddeniadol a mi'n siŵr yn addas iawn i bwrpas. Llongyfarchiadau mawr i bawb a gystadlodd oedd yn fraint cael edrych dros y gwaith a'r amrywiaeth a oedd yn hyfryd iawn. Dwi'n siŵr fydd bobl yn werthfawrogol iawn o'r eitemau ydych chi wedi creu. Diolch i bawb am wneud gystadlu yn y cystadleuaeth Crefft, Mwffiau Twidlan, a llongyfarchiadau arbennig i'r canlynol. Yn gyntaf, Margaret Williams, Cangen Abernant, Rhabarth Caerfyrddin. Yn ail, Morwen Thomas o Gangen Llanbedr Ponsteffan, Rhanbarth Ceredigion. Ac yn drydydd, Janet Catrin James o Gangen y Felin, Rhanbarth y De Ddwyrain. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Margaret Williams, Cangen Abernant, Sir Gaerfyrddin. Dwi wedi bod yn gwynio am flynydde. Amser glywes i am y cystadleuaeth hyn, Mwffiau Twidlan, o ddim syniad y fi beth o'n nhw. Gorfes i edrych lan ar Pinterest, a ar ôl gweld gallen ni wneud hwn yn defnyddio'r sgiliau gwaith clytwaith sydd â fi, defnyddio o da fi Lanstar. Morwen Thomas ydw i ac yn aelod o Gangen Llanbedr Ponsteffan Ceredigion. Pan weles y gystadleuaeth, doeddwn i'm yn siŵr iawn beth i wneud, felly edryches i lan y we. Meddyliais bod gen i ddigon o wlân a defnyddiau pwrpasol i greu Mwffiau Twidlan, ac efallai fydd o ddenfydd i rywun yn y dyfodol. Hi, Janet ydw i, a dwi'n byw yng Nghaerdydd. Dwi'n aelod o Merched y Wawr ers rhyw 2 flynedd, yn aelod yng Nghangen y Felin yma yng Nghaerdydd. Dwi'n hoff iawn o wneud gwaith textiliau a gwaith crefft, quiltio a feltio ac yn y blaen. A bu sy'n cystadlu leni yn cystadlaethau Merched y Wawr, a dwi'n hapus iawn i glywed bod y Mwffiau Twidlan wedi cael gwobr. Diolch yn fawr. Hoffwn ddiolch o galon i swyddogion Merched y Wawr yn genedlaethol ac yn lleol am cynnig ystod enfawr o weithgareddau ar y we. Mae wedi bod yn cyfnod anodd i ni gyd, a mae cael cwrdd â'n gilydd dros y we i wneud weithgareddau yn wych o beth. Dwi'n edrych mlaen i gwrdd â'n ffrindiau a cyfeillion a theulu cyn bo hir. Felly, cadwch yn saff a hwyl.